Pohanga katoa. Kirare te tau e, amene. Wihango ki a koe. E te mani e te roi hoa. E te atua. Kia ora koe, kia ora kate. Kia ora everybody, ko tēnei taima. Ko ta tātou haere. Ka haere tātou ma tēnei rori. Tonga mai na katu ke korei ke mohe ko te hainga anō. Tino pai I te mea. Hoino, tēnei mea I ngā tau katoa ne. E mahi ana mātou, tō mātou a ke kohanga reo tēnei mahi mo te daffodil. Ngari I tēnei tau ka pura mātou ka mea tau ki te pura he rā. Hei hana ki haka tūngia he rā. Mo te daffodil. Mea tau I te mea. Ko tini rangoa mātou e mate ana I roto te kohanga reo na te cancer. Caitlin George, I'm from Watatau. Watatau? A koe nei te kohana reo Watatau, ka pai? So why are you fellas walking today? For the Cancer Society. Yeah. To fundraise for cancer research. Ka pai, and do you know anyone who suffered from cancer? Yep, my auntie, his mum, and one of my family members, two of my family members have died this year from cancer. Kia ora whaia. Kia ora. Kai toi noa? Tōna pokero toki oinga. Kei te hea kohana reo koe? Ko papatahi. Whangaria. Ka pai. My mum lost the her fight. So did one of my uncles. But there are some other whānau in our family that are still fighting, and some that are in remission. Yeah, keep up the fight if you are going through the battle with cancer now. And to those that have conquered, no tūmiki tūmā. Mo te pura nei ko tau mārere. No, e ono ngā kohanga kei roto te pura. Ko Waikare, ko Morewa, ko Makawaia, ko Kawakawa, ko Motatau, Papatahi, e ono. Tā hoi nei he pura pakari? Tino pakari tēnei pura. Aha koe e hanga ngā momo, mahi roto ngā wāhanga o te tauna. Ka whakahaere hea te pura nei. Me sera no upa. Kai ana rātou. Rona te upa. Ana kakaki tamai. Naka kore ngā mako hati tai ko hio good customer pai ni, o asa ni ko pau ngā kapu, ko pau te hupa. Mako kai te hupani. Paikara, kapu ko takipahi mo takipahi. Kia ora gai. Ko Roberta Brown Tukuingwa no te kohanga reo o Papatahi. He kaupapa tino maha tēnei engari pai tō rātou mahi. So me tuku mihi atu kia rātou ngā kuia ngā kaumātua o tēnei rohi. Hono, te hari anau I tō rātou haere katoa mai, e aka tutuki e mātou I tēnei rā. Raka mea nui tēnā I te pai o tō mātou pura I te haere mai, I te awhi, tākua ko wai kei kone katoa rātou. Tātu ki ngā wātene, ngā wātene nā mātou ana nā te kohanga reo wena iwi haere katoa I te kohanga I ane nā tūtū mai nei kona pohenga te pai ke tu rātou iau. Kai koe te tino mihi nui.